Yona shapita muisatu. Kuva muntu dina dienda Nikodemu, uwo wa muchisumbu cha baparushi. Mwikala kabidi umwe wakuba mfumu babene Yuda. Ditukudi kwabo kufike kudi Yesu butuku, umwambilane. Mulongeshi, tujibamanye ne, vije mukulu mukutuma bwa kutulongesha. Bwaluka kwena muntu ujima wakwenza malo ajikema bumuju wewe wenzi. Bajimvija mukulu kainende. Yesu kumwanda munene. Njinkwambile bulelelene. Muntu nansha umwa kena mwakumwana bukelenga bwamvije mukulu kabayiba mulele chakabiji. Nikodemu kukonga Yesu ne. Kaji muntu mumana kukula kaji. Bajima wakumulela chakabiji munyi. Ujima wakubwela munda mwama mwenda wakumulela bu musangu mwibiji anyi. Yesu kwanda munene. Njinkwambile bulelelene. Muntu nansha umwa kena mwakubwere mubukelenga bwamvije mukulu kabayiba mulela kumayi ne kunyuma mwimi. Chidi muntu ulela, chidi muntu. Chidi nyuma mwimpa ulela, chidi nyuma. Kwena mwakukema bwalu mvo mukwambilene. Nujine bwakule jibwa chakabili bonsu bwene. Lufefela lujilu tuta kujilulusu. Ujumva chona cha. Kadi kwena mumenye kujilulufuma. Nasha kujiluluya. Ke mujibibyenze kela muntu yonsu ujibu balela kujinyuma mwimpa. Nanku Nikodemu kukonga Yesu ne. Byananku bijima wakwenze kabishi. Yesu kumwanda munene. Wewe udi mulonga shwabele Israel. Udi mumenyi kabikol. Mudi kuyi mumenye malu ambishi. Njinkwambile bulelelene. Tuji tuakule bitu bamanyi. Tuji tuambaka bitu fo bamona. Kadi kanwena nwanyishe bitu ditunu shajikili. Kanwena nungita bavanji nwambila malu ajenze kafabulopu. Munyi munu di mwakungita bavanji nwambila malu ajenze kamujulu. Muntu nansha umakena mwanji kubanda mujulu. Pakumusha mwana wa muntu di mufuma mujulu. Bumu bomose mwela nyoka wachamu chikunza kulu kwa muchi muchivela. Kamwela bumwana wa muntu kulu wa muntu yonsu jumuitaba yikale na moyo wachendele. Bwalumvide mukulu bumunanga bantu bikole. Kemu vwaimu bafeshe mwana enda mulela umwa. Bwa muntu yonsu jumuitaba kafuto kajikale na moyo wachendele. Vidi mukulu kavu mutuma mwana enda fabuloba. Bwa kufisha bedi fabuloba. Kaji bwa bedi fabuloba la fetele lufandu kuji. Muntu di witaba mwana kabena bamufisha. Kajuri ubenga kumwitaba. Mbamana kumufisha. Bwalu kavu mwitaba mwana mulela umwa wamfije mukulu. Tele shayi mudi chilumbu fabuloba. Butoka mbufika fabuloba. Kaji bantu kunanga bikole miji makumpala kwa butoka. Bwalu bedi benza malu mabi. Muntu yonsu di wenza bwalu bubi. Udi ubenga butoka. Kena ufika fadi butoka. Bwalu juchina bwa maluenda mabi kamwene kifatoka. Kaji muntu di wenza malu malele. Udi ufika fadi butoka. Bwa bantu ba mwana fatoka ne. Udi wenza maluenda bimpa. Utumikila mfije muko. Bashishe Yesu kuya ne balongi bende muritunga dia Yude. Kwanjiye kushala nabo mwabawu amwe matuku. Uwa kabidi utobantu mumayi. Yona kabidi uwa utobantu mumayi ku Ainone. Pepi ne Salima. Bwalu mwabawu uwa mayi abungi. Bantu bavo baye kudiye. Keye kubato mumayi. Di badi kabavo banji kwela Yona mulukanuto. Bamabalongi ba Yona kutwarija kwela ngana mpata ne mwene Yuda. Pamikenji yadi kobolola. Balongi kuye kudi Yona kumwebeje ne. Mulongeshi, udi uvuluka muntu unuva nende dishiya dia yadene. Uva utulondela bwalu bwende au. Ukadipende uto abantu mumayi. Bonso badiba ya kudiye. Yona kubanda munene. Muntu kena mwakudipetela chintu padimvida mukulu kaimumu peshechi. Nudi mwakujadika mumvo mumwambirane. Chena mashiya. Kadiba vo badianjila kuntuma kumpala kwende.
muntu udine mukaji kemba yende wa mukaji kadi mulunda wa bayende wa mukaji udi wimana pabwipini mwena mukaji umuteleja udi usanka bikola padi yumva jija bayende wa mukaji kadi sanka jani jijima pinjeu jakumbani nenku yeye atante mema nkepele muntu udi ufuma mujulu udi kumutu kwa byonso muntu wa pabuloba udi mwena pano udi wakula malu apanu muntu udi ufuma mujulu udi kumutu kwa byonso udi wamba malu avoyimu mone kabidi mumvwe kadika kwena muntu nasha umwe udi wita babidi yiwambe udi wita babidi yiwambe udi ujadika nanku mudi video mukulu wamba malu malelela uvwa video mukulu mutume udi wamba myaku ya video mukulu walu video mukulu udi mumupesha nyuma wende mwimpe kayi upima tatu munanga mwane muteka byonsu kubumfu mubwende muntu udi witaba mwane udi ni moyi wachendelela kadi udi kayi utumikila mwana kakwikala ni moyi eu video mukulu uchidi umufikila munda